Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akkin seg Tizi Uzzu, anda ad nuɣal ɣef kra isallen icudden ɣer wayen d-iḍerrun dakini di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, anda ass-akini yiwen n lḥamu mačči d kra, yiwen n lḥamu naturel, xas tella tamiwin yemxalafen, anda imahat diɣenni tella tmes, aṭas imekwan anda d-tili tmes. Ihi nniɣ-asen ad d-uɣaleɣ s srid akini yid-wen bac ad d-nawi kra isallen. Lḥamu-yakini, u diɣenni iḍelli yewwet-d yiwen n ṛṛɛud deg yiḍ, newwi-d fell-as yiwen srid akken deg yiḍ, yiwet n ṛṛɛud, tebɛ-it-id kra ugeffur akked waḍu, neɣ abeḥri, kul yiwen amek i s-yeqqar, abeḥri d waḍu, akken taɣect-nni, ṛṛɛud, amek akken i s-yeqqar Crif Xeddam, ṛṛɛud d waḍu ttṣuḍun, ṛṛɛud d waḍu ttṣuḍun. Voilà. Iḍelli yella-d ayakini, u yegla-d s ugezzum n trisiti daki Tizi Uzzu tuɣal-d, xas tɛeṭṭel ciṭuḥ, tuɣal-d i tamiwin nniḍen, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen ladɣa sɣur ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nnan-d azal n 20,000 n yemdanen iwumi tegzem trisiti, atan srabes n Sonelgaz txeddem lmeǧhud-is bac ad d-terr trisiti-yakini, ad sen-id-terr trisiti. Akken diɣenni trisiti mi tegzem, ḥebsen ttawilat n ubaraj n Taksabt, d ayen i yeǧǧan diɣenni aman ur yettaweḍ ara ar tamiwin yemxalafen anda i d-yettaweḍ, ttawḍen waman akini. Donc, akken temdint n Tizi Uzzu, ass-akini, akka tura, ulac aman dakini ɣur-neɣ i tlemmast n temdint, ɛla ǧal, donc, imi ḥebsen les équipements, mbeɛd ad yuɣal upompi, amek ara d-ssalin aman-nni ɣer les réservoirs, les réservoirs ɛiwden ad ten-id-ferrqen sya u sya. Donc, ayakini diɣenni d aɣbel nniḍen i d-yellan ass-akini. Ma neqqel-d ɣer isallen nniḍen, yeffeɣ-d kan yiwen n lexbar dakini di Tizi Uzzu, anda yiwet twacult, pratiquement, yiwet twacult, teḍra-d yiwen lmuckel n lgaz, lgaz akini i ineqqen, yettawin lerwaḥ, axaṭer imdanen ur ttarran ara imahat ddehn-nsen. Donc, wwḍen leɛfu Rebbi, tlata ilemẓiyen, sin yergazen akked yiwet tmeṭṭut, i lweqt ideg yiwet tmeṭṭut évacuyen-tt ɣer l'hôpital CHU n Tizi Uzzu, Muḥemmed Nadir. Ncallah kan nettmenni ad teslek, ma d wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. D acu nniḍen imahat i ara d-nawi? Ad d-nawi azekka ad d-yili usensi n uẓru n ṭhur, ara texdem taddart n Zubga, u diɣenni, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sɣur la direction la culture, neɣ tanmehalt la culture n daki n Tizi Uzzu, ad d-tili diɣenni une randonnée, neɣ aḥewwes, amerreḥ ar uẓru n ṭhur, anda diɣenni ad d-tili deg yiḍ ayen umi qqaren aferreǧ ar igenni, neɣ une exploration astronomique la nuit des étoiles. Donc, wid yebɣan ad rzun ar dinna, ɛla ḥsab akken d-ffɣen kra n les affiches, qqaren belli la maison de la culture, la direction de la culture, ad texdem ttawilat usiweḍ, wi yebɣan ad yeddu, ad iruḥ, ad iẓur dinna. Smektaɣ kan belli ass n lǧemɛa diɣenni, donc ass n lǧemɛa dakini di Tizi Uzzu, di temdinin yemxalafen diɣenni n tmurt n Lezzayer, ad d-yili mebla ccek tikli nniḍen i yeṭṭalaben bac ad ibeddel système n tmurt. Alors, kul yiwen ad ixeyyer ar wanda ara iruḥ. Yeffeɣ-d usali ass-agi diɣenni i d-yeqqaren belli tafaska tis setta n ubernus i txeddem taddart Ḥura di tama n Buzgan, ad d-tili aseggas-akini di 8 ar 9 ɣuct, donc di Buzgan, di taddart n Ḥura, tafaska ubernus tettuɣal-d mkul seggas ihi, bac d tagnit anda diɣenni mačči ḥaca f ubernus i heddren, heddren diɣenni ɣef llebsa n Leqbayel, ladɣa llebsa n tulawin, tiqendyar n Leqbayel, akk d wayen nniḍen. Donc akkagi, tafaska-yakini ad d-tili akkagi, ad d-tili di 8 ayma 9 ɣuct. Ma di taddart taǧaret n Ḥura, di taddart n At Weḥriq, diɣenni ad d-tili tafaska imi qqaren tizizwit, tizizwit akk d tamment, ad d-tili takini, tafaska-yakini di taddart n Weḥriq di 15 ayma 18 ɣuct, anda ad d-tili usnuzu tamment, wi bɣan ad iɛreḍ, izmer ad iɛreḍ, ur yettḥawal ara kan, axaṭer c'est cher. Anda ad d-tili une démonstration d'extraction du miel, bac ad tissinem win yebɣan ad yuqem, ad ixdem tizizwa, donc ad iẓer amek ara d-issufuɣ tamment asmi ara d-taweḍ, u diɣenni ad d-tili l'animation i yigerdan, akk les activités, les expositions, aṭas n leḥwayeǧ. D acu kan, ad d-nini kan, wid ixeddmen tizizwa, malheureusement, kra deg-sen ttwalin lɣella-nsen akked tzizwa-nsen ttruḥunt imi ara d-tili tmes rrif n yiger neɣ ad tessiweḍ ar yiger. Xaṭer ad d-nini kan, ticki ur ferrsen ara yigran, xas txedmeḍ kečč tizizwa-inek, tferseḍ iger-ik, ma yella lǧar-ik ur yefris ara, ma tekker tmes, ad tečč ayla-k. Ẓriɣ yiwen, ssneɣ yiwen akkagi, ixeddem tineqlin, yessker-d tineqlin deg yiger-is, meɛna, malheureusement, lǧiran-is ur ferrsen ara, u syenna i d-tettas tmes, acḥal iberdan, neqqar mkul aseggas, acḥal iberdan ad d-truḥ, ad d-tekker tmes syenna, ad d-taweḍ arma d tineqlin-ines. Donc, ilaq afras ad yili général, ma ulac, yuɛer ad txedmeḍ kra deg yigran tineggura-yakini. D wikini i d isallen i bɣiɣ kan ad ten-id-ḥawceɣ. Diɣenni, balak ad d-smektiɣ diɣenni di taddart n Tizit, taddart n Ṭaleb Rabaḥ, ad t-yerḥem Rebbi, wi ad dinna ad d-yili usensi d yiwen umkan dinna, ma tebɣam, ula d dinna ad truḥem, ad d-tḥeḍrem, qqaren-as asensi n tewwurt n teɣzi, neɣ tewwurt, tawwurt, yecba-d Rebbi, kul yiwen amek yeqqar, taggurt neɣ tawwurt n teẓgi. Donc, ad d-yili azekka d slazekka, ass n sin akked 3 ɣuct, ula d dinna tzemrem ad terzum, ad d-twalim tafaska-yakini, d acu i d-thegga akkit, mebla ccek ad ilin aṭas n leḥwayeǧ, yiwen ad d-iẓur, d tagnit bac ad tẓurem tudrin n tmurt n Leqbayel, ad twalim ar wanda i tteddunt. Voilà, aṭas n tudrin i yettqaɛiden, meɛna ayen yettqelliqen imahat tura di temdinin, timdinin neɣ leryaf n temdinin, tawennaḍt diri-tt, diri-tt nezzeh. Aṭas n les exemples rrif n Tizi Wezzu, deg Tizi Wezzu llan kra iberdan fuḥen mačči d kra. D wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di ṣṣbeḥit-akini. Donc, akka, srid, nniɣ-as, imahat ad d-nuɣal tameddit akkit ɣef waya, ad d-nawi diɣenni ɣef la JSK, ad d-nawi d acu i d amaynut, ad d-nawi, akken teẓram, la JSK tettheggi i temlilit-ines akked terbaɛt Lmerrix n Sudan, ass n 9 ɣuct akini, di tama, deg unnar l'Unité maghrébine i d-izgan di Bgayet. Bgayet telha d ṛṛuḥ n Leqbayel. Wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ di ṣṣbeḥit akini, ad wen-fkeɣ ttiɛad i tmeddit, bac ad nuɣal akk i tarwa-yakini, ma tebɣam ad neḥkut, ad d-nawit tameddit, ma yebɣa Rebbi, akken nwulef ɣef 9 n yiḍ, ur tettut ara, i Kabylie News Télévision, yettili direct, tettili-d tadwilt iwumi neqqar micro ouvert, neɣ asawaḍ yelli, neɣ iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, voilà, d tagi d tadwilt, nxeddem-itt-id mkul ass. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, wa ad d-tikim, wa ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu i tettwalim fell-as. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ma yebɣa Rebbi, ar tufat.